Tua video kong insuo tum hi kum 15 zet pang thak le inkhul a nei hlak a. Tua an khul hi nunghak lai tak a na, ṭhalai inkhawm a fe phat khom an khul hlak a. Chun inkhawm a fe changin, hla inchuk a fe chang damin a pang hi an thak zuol hlak a ni chu. Chuongchun a um a, kum 2009 an ṭan phut tir chun a samhai khom a ṭil vong a nih. A luhai an hnai a, a samhai khom a ṭil vong a nih. Chuongchun harsatna tuok a, chu chu a harsatna tuok chu Pathien kuoma rongbawlna ṭawngṭaina kan nei a, tuhin Lalpan a sukdam ta a. Amain lawmthu a hrilna le a chunga rongbawlna kan neina chu Pathien ropuina dingin ei hung suklang ding a nih. Ei awi awi naw thu ni lovin miin an seisak chu a nih. A pang inthakhai khom a pang inthak hrim ni loin miin an seisak. Inhmang a nuom ṭhalaia, amiruokchu an hmang ṭha thei chuong naw. A pang an thak hlak. Hla inchukhai khom ṭhang a nuom hlak. Ana chu hla va chuk ding pa an khul ngat ngat hlak a nih. Chuongchun hun le ni a hmang a nih. Lungsiet um tak zet. Ei Pathienin a sansuok a, ei Pathienin kim thawtin a natna chunga thil thawtin a suklang a. Chu chu tawitein a video Pathien ropuina ding chau nei lo hung en ding a nih. Midang ka biek. Lalpa Isu. Lalpa chun ro a rel a. Lalpa chun thu a hril a. Iengkim thaw thei Pathien chun thu a hril a, ro a rel a. Maw? Ka hmu ngam naw che. Eh? Ka hmu ngam naw che. I mi hmu ngam naw? Iem a ti le? Iem a ti mi hmu ngam naw a? Maw? Pathien nekin Pathien hrat lem a nih. I Pathien nekin ka Pathien maw hrat lem? Ehe. Mi la pek naw ro. Mi la pek naw ro maw? Ehe. Eini chu Pathien neitu kan na. A ni ngei chu te. Johan thawnkhatna bung 3 chang 8. Thil suksuoltu chu Diabola inthoka suok a nih. Ama chun a tira inthokin thil a suksuol si a. Pathien Naupa Isu Krista Immanuel chu khawvel a hungna san tak chu Diabol sinthaw sukbohmang dinga hung. Hallelujah, amen. Tlawm talin lawmthu kan hril che. Hallelujah, amen. Amen, hallelujah. Hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah. I sansuok talin lawmthu kan hril che. Suokna thu i pek talin lawmthu kan hril che. Suok ding thu i pek talin lawmthu kan hril che. Hallelujah. Hallelujah. Hi thlarau suolin a maksan talin lawmthu kan hril che. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lawmthu kan hril che, Lalpa. Hallelujah. Thank you, Lalpa, lawmthu kan hril che. Lawmthu kan hril che. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Lawmthu kan hril che. Hmelma chu tukdei ta. Hmelma chu mi tukdei pek talin lawmthu kan hril che. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Lord.